Wel, helo bawb, a chroes yn ôl i'r sianel. Ac o'r ffaith mod i'n gwisgo hwn arna i, chi'n gallu gweld mod i ar helfa ffosiliau ewch eto. Ond ble ydw i ar fore o'r o hydre? Wel, fi fan hyn. Wren's Nest. Mae ffosiliau o'r cyfnod Silwraidd i'w gael yma. Mae'n enwog iawn am y Dudley bug, sef y trilobite calimini blwm yn bach i. Gawn ni weld un o rheina heddi, falle, ond mae llawer o bethau eraill yma i'w gweld. Felly, mlaen â ni. Fel arfer, dyn ni'n disgwyl i wely'r môr bod yn wastad, nag unig, ac i'r creigiau yma gael ei ffurfio ar wely'r môr dros miliynau o blynyddoedd ers hynny, maen nhw wedi cael eu troi ar ei ochr, fel hyn. Felly, dwi'n gwely'r môr ddim mor wastad â hynny fan hyn. Felly, beth sydd da ni fan hyn? Wel, dyma un reef cwrel, rhyw 420 miliwn o flynyddoedd oed. A pan mae gweddill y grŵp yn cyrraedd wedyn, byddwn ni'n chwilio yn yr ardal yma. Chi'n gweld ar y llethyr fyna, mae yna lawer iawn o ffosiliau bech i'w cael yna. Mae lot o bobl yn ymwybyddu nhw gan bod nhw mor bech, ond mae cregyn hyfryd i'w cael yn fyna. Wedi hi'n dreulio mas o'r garreg jyst yna i unrhyw un codi nhw. A wedyn, awn ni rownd yr ochr yna hefyd, ac mae yna safle arall jyst rownd y gornel yn fanna. Nawn ni weld beth sydd fanna wedyn hefyd. Mae'r stwff fan hyn yn volcanig, felly fi ddim ffosiliau fanna. Felly am y tro, nawn ni ganolbwyntio ar yr ardal yma. Conservat Lagerstätte yw hwn. Hynny yw, safle ble mae'r ffosiliau mewn cyflwr arbennig o dda. Felly, dylen ni weld ffosiliau hyfryd heddi. Yn bron pob un o'r cerrig yma, mae yna ffosiliau. Dwi heb edrych ar rhain o'r blaen, dwi jyst yn mynd mewn yn o'r, ond fel ych chi'n gweld, beth sydd fan hyn, ffosiliau ym mhob man. Brachiopods yw'r rhain. Be arall sydd yma? Oes yna rhywbeth ar ochr arall? Neg y ffosil o hwnna, mae'n hyfryd beth bynnag. Oce, beth arall sydd o gwmpas yma? Dim llawer fanna. Darnau bech o crinoid fan hyn. Brachiopod arall. Mae yna lawer o bethau i'w cael. Ac mae'n werth edrych ar y cerrig mewn hefyd, jyst achos bod llawer o bobl yn anwybyddu nhw'n llwyr. Ac yn aml iawn, dyna ble ceir y ffosiliau mwyaf hyfryd. Dan y bech o crinoid yn fanna hefyd. Brachiopods bach hyfryd yn fanna. Ac un mwy fanna. Fel wedi gweud yn barod, mae llawer o bobl sy'n dod yma yn anwybyddu'r cerrig mewn wrth nhw chwilio am bethau mwy, ond os edrychwch chi ar rai bech iawn, ych chi weld rai pethau hyfryd. Felly, beth sydd gyda ni lawr fan hyn? Oce, mae gyda ni brachiopod neis yn fanna. Cymryd y brachiopod, ia. Ie. Ydych chi'n gweld? Mae'n fech iawn, ond mae berffaith. Mae'r oll beth yna. Beth arall? Darn o coral fan hyn. A beth arall sydd yma? O, mae sawl peth i cael yma. Beth yw hwn? Coral arall. Beth arall? Darn o crinoid yn fanna. Brachiopod arall yn fanna.
pob math o beth yma. Beth sydd yn un? Dim llawer. Ond mae werth edrych yn y pethau bech na. Wedes i taw riff cwrral o'r cyfnod Silwraidd oedd hwn, ia. Wel, chi'n gallu gweld hynny yn glir os edrychwch chi ar ffas fan hyn. Ydych chi'n gweld hwn? Darn mawr, neu goloni mawr, o goral sydd fan hyn. Chi'n gweld? Draw fan hyn, am fanna. Mae'n eitha mawr. A mae ffosiliau o goralau Dwi'n ffeindio ym mhob man yma yn Wren's Nest. Ydych chi'n gallu ffeindio darnau o rhain o gwmpas y lle i gyd. Mae yna gwbl o enghreifftiau gwych fan hyn o goralau. Dyma un. Fan hyn. A just oddi tanno fan hyn. Chi'n gweld un arall? Pert iawn ydy fe. Mae rhaid edrych yn agos weithiau i weld pethau. Ond fel ydych chi'n gweld, mae yna lot o bethau i'w gweld. Brachiopod yn fanna a beth arall sydd gyda ni. Mae lot o bryozoa fan hyn. Fanna darnau bach o bryozoa. Dyma ni. Dan ychydig yn fwy. Dres yn y darn yma ni'n gweld coral, bryozoa, mwy o bryozoa, brachiopods, llawer o bethau. Jyst yn un ardal bach fan'na. Iawn, mae bron yn amser i weddill y grŵp cyrraedd, felly wy'n mynd i gwrdd â nhw nawr. Gwelwch chi nes ymlaen. Rhai cyfaddau, taw dyna'r trilobite mwyaf wi erioed wedi gweld. Wel, mae pawb wedi ymgynnull. Ni wedi dod lawr i'r ardal o'r enw Fossil Trench, ac mae pawb yn chwilio am ffosiliau. Ac maen nhw'n ffeindio pethau arferol yma, brachiopods, crinoids, bryozoa, coralau a phethau fel yna. Neu ddangos lluniau ohonyn nhw ar ddiwedd y fideo. Os edrychwch chi ar y cerrig yma, newch chi weld, chi'n gweld y cylchoedd yn yna, darnau o crinoid yn nhw. Ond os edrychwch chi yn agosach, newch chi sylwi taw darnau bach o crinoid yw'r garreg i gyd. Mae wedi creu o ddarnau bach o crinoid. Yn Saesneg, crinoid grains, neu y rai crwn fyna, nhw yw crinoid ossicles. A dyma brachiopod. Brachiopod spiriferid mae'n edrych fel. Dyma'n trilobite cyntaf i heddi. Dwi ddim yn edrych fel lot, ond dyna gorff trilobite a rhan o'r cynffon hefyd. Mae'r pen yn edrych fel bofergoll. Un o'r ffosiliau mwy cyffredin yma yw'r pethau yma sy'n edrych fel canghennau bach. Bryozoa yw nhw, ond os edrychwch chi yn y llyfrau adnabod ffosiliau, newch chi weld lot o goralau, brachiopods ac yn y blaen. Dim byd am y bryozoa. Treni achos bod nhw mor gyffredin a mor hyfryd hefyd. Chi'n weld y patrwm hyfryd yna yn y canol? Gwych. Allai ddim gorddweud y pwynt bod bron pob carreg ych chi'n codi yma yn llawn ffosiliau. Hynny, wneud ddod ar draws gastropod yma yna, yn cadw yna. Beth sydd fan hyn? Brachiopods a crinoids. Brachiopod arall. Pob un darn o garreg ych chi'n codi, maen nhw'n llawn ffosiliau.
Mae dod yma'n fraidd wedi unrhyw un sy'n licio casglu ffosiliau. Sawl ffosils yn y llun yma. Sy'n ni ddim eisiau trio cyfri nhw, maen nhw ym man. Dyma enghraifft neis o goral unigol fan hyn, neu goral corn, horn coral yn Saesneg. Gwych. Nawr rydyn ni wedi dod nôl i'r riff, a'r peth gyda wedi ffeindio yw hwn, crisial o galsyd. Dwi'n licio hwnna. Ond mae pawb yn chwilio yn yr ardal yma nawr. A beth ych chi'n meddwl yw hwn? Wel, dwi'n mynd i roi cliw i chi, jyst yn mynd i weid. Coral yw e. Mae'r holl beth yma yn un darn o coral. Dyma ddarn o goral wi newydd ffeindio, ond os edrychwn ni'n agosach ato fe, chi'n gweld mor bert yw e. Dwi ddim yn edrych fel llawer pan ych chi'n ei weld fel mae e, ond o edrych na agos, chi'n gweld darn y bach. Dwi'n roedd yn anifeiliaid yn byw. Wel, mae rhaid i fi weid, mae fe wedi bod yn ddiwrnod arbennig o dde, o ran ffeindio ffosiliau, ond wy'n knackered nawr. Wel, mae gweddill y grŵp wedi mynd, roedd yr elfa ffosiliau yn lwyddiant, unwaith eto, ond wi wedi dod i ardal arall yn Wren's Nest i chwilio am ffosiliau fy hun, a sgwlwch beth fi newydd ffeindio. Ond yw hwnna'n bert. Coral cadw yn ni'n galw rhain. Dwi'n siŵr bod chi'n gallu gweld pam. Ond fi'n hapus iawn gyda hwnna. Wara teg, mae hwnna'n mynd yn syth yn y bag. Rydych chi wedi clywed dywediad nid air yw popeth melyn, ia? Wel, pan ych chi'n casglu ffosiliau, nid ffosil yw popeth sy'n ffatrwm arno fe. Nag e ffosil yw hwn o gwbl, ond darn o slag heian. Felly'n amlwg, ro'n nhw'n gwneud heian yn yr ardal yma ar 11. Wel, na ni. Wedi bod yn ddiwrnod llwyddiannus yma yn Wren's Nest. Cofiwch, os ych chi'n licio'r fideos yma, tan ysgrifiwch a chlicwch ar y gloch isod, fel bod chi ddim yn colli unrhyw fideo sy'n dod lan. Ond am y tro, o Wren's Nest, hwyl fawr i chi.